สวัสดีครับ Okay good afternoon everyone ใครที่เข้ามาในซูมแล้วนะครับไปเช็คชื่อดีกว่าครับบ่ายครึ่งละนะกำลังทำข้อสอบไฟนอลให้พวกเรานะครับข้อสอบไฟนอลทั้งหมด75ข้อ reading นะครับก็ใช้เวลาเต็มที่นะครับข้อสอบก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราทุกคนนะฮะ75ข้อข้อละ6คะแนนนะครับก็คือเต็ม450 listening อีก500ข้อนั่นเองถูกไหมของเราสอบวันที่เท่าไหร่อ่ะ เริ่มสับสนกับตารางสอบแล้ว7หรือเปล่าครับ7ใช่ไหมวันที่7ค่ะวันที่7นะครับโอเคจะได้มาร์กไว้ Final ECP 402ก็สแตนบายกี่โมงดีบ่ายโมง15แล้วกันนะครับเดี๋ยววิกน่าจะให้ทำ reflection นะครับทุกคน reflection ก็แบบเรียนเท่าที่เรียนมาได้ความรู้หรือเปล่านะฮะก็ต้อง reflect กันไปนะฮะ listening เป็นยังไง reading เป็นไง grammar present เป็นยังไง vocab ที่พิมพ์เข้ามาเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองเนาะนะฮะพิมพ์เข้ามาเลยครับ attendance check นั่นเองนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น่าจะเข้ามาพร้อมเพรียงกันละนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเมื่อกี้เปิดซูมช้านิดนึงเนื่องจากว่าต้องมานั่งตรวจข้อสอบ ECP ให้เรานะฮะ Google Form นะทำงานหลายรอบนิดนึง proofreading แล้วก็ double check นั่นเองทีนี้เราไปนั่งฟัง listening full option ของเรานะครับใครที่พร้อมฟังก็สามารถเอากระดาษมานั่ง list ข้อได้นะครับ1 ถึง 31นะฮะ32 ถึง 70แล้วก็ปิดด้วย71 ถึง 101นั่นเองนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเนาะ The answers in your test book. Use the 1 2 3 go listening test. In this section, you must demonstrate your ability to understand spoken English. This section is divided into 4 parts and will take approximately 45 minutes to complete. Do not mark the answers in your test book. Use the answer sheet that is provided separately. Part 1. Directions. For each question, you will listen to 4 short statements about a picture in your test book. These statements will not be printed and will only be spoken one time. Select the statement that best describes what is happening in the picture and mark the corresponding letter A, B, C, or D on the answer sheet. Look at the picture below. Now, listen to the 4 statements. A. The man is looking at the monitor. B. The man is sitting at the desk. C. The man is typing a letter. D. The man is holding a cup. The statement that best describes the picture is B. The man is sitting at the desk. So you should mark letter B on the answer sheet. Now, part 1 will begin. Number 1. Look at the picture marked number 1 in your test book. A. She's removing her glasses. B. She's looking at a laptop. C. She's writing on a piece of paper. D. She's clearing off a table. Number 2. Look at the picture marked number 2 in your test book. A.
The man is shoveling some snow. B, The man is closing a car hood. C, A vehicle is being parked. D, A tire is being replaced. Go on to the next page. Number 3. Look at the picture marked number 3 in your test book. A, Some people have placed notepads on a table. B, Some people are raising their hands. C, Some people are seated in a circle. D. Some people are rearranging furniture. Number 4. Look at the picture marked number 4 in your test book. A, The man is playing a violin. B, The woman is showing the man an instrument. C, A lamp is shining light towards some people. D. Some wood is being carved. Number 5. Look at the picture marked number 5 in your test book. A, The office is being cleaned. B, Chairs are stacked in a work area. C, A curtain is covering a window. D. Desks are lined up in rows. Number 6. Look at the picture marked number 6 in your test book. A, Pedestrians are walking across a bridge. B, Cars are parked beside a road. C, Traffic cones are positioned on a street. D. Vendor stalls are set up in a market. Go on to the next page. Part 2. Directions. For each question, you will listen to a statement or question followed by 3 possible responses spoken in English. They will not be printed and will only be spoken one time. Select the best response and mark the corresponding letter A, B, or C on your answer sheet. Now, let us begin with question number 7. Number 7. Where is this shipment of printer paper going? A, Ship it by today. B, A local school. C, To shop at a store. number 8. When do you need the sales analysis? A, Yes, I did. B, Sales have gone up considerably. C, By the end of the workday. number 9. Who signed up for tomorrow's workshop? A, From 10 a.m. to noon, B, as long as it works properly. C, Everyone in my department. number 10. Could you ask the staff to gather in the lobby in 15 minutes? A, Sure, they'll be able to lift it. B, I'll make an announcement. C, An hour after it started. number 11. Why can't gym members use the pool right now? A, It's being cleaned. B, Swimming is a great exercise. C, Because she's a member. number 12. Should we consult with a lawyer before signing the contract? A, Yes, I think so. B, Did he sign the agreement? C, I received his autograph too. number 13. What's the name of the neighborhood where Neil will be moving to in November? A, This area gets quite busy. B,
Maybe Susan remembers. C. The product hasn't been named yet. Number 14. How far does this beach extend? A. About half a mile or so. B. No, I've never visited this beach. C. Let's put on our sunglasses. Number 15. Have all the clients taken their seats? A. Each has been installed. B. A few still haven't arrived. C. My seat is over there. Number 16. Why did you switch the brown sweater for another one? A. Then we'll find another location. B. It was too small for me. C. Brown is my favorite color. Number 17. Should beverages be served at 5 p.m. or should we wait until after the performance? A. Earlier would be better. B. Our waiter is very friendly. C. We should make a donation. Number 18. You already watched our training video, didn't you? A. That train already departed. B. Yes, I'm enjoying the job. C. About a month ago. Number 19. Where did you work before this? A. See you after the show. B. I interned at a laboratory. C. From some corporate leaders. Number 20. Is $500 too much for this painting, or is it a fair price? A. I'll check the receipt. B. You're going to love the museum. C. That seems overpriced. Number 21. Does the pamphlet you're making for our company explain our ongoing projects? A. Yes, but it's not my container. B. I made sure to include that information. C. Most of the brochures can be recycled. Number 22. Are you satisfied with your raise? A. Yes, I really appreciate it. B. It'd be nice to increase productivity. C. They were sent to the payroll department. Number 23. Didn't you see the warehouse when you were shown around our facility? A. I was told we had to skip it. B. Let's store those goods too. C. Both tour times work for me. Number 24. I had a difficulty logging into the wireless network. A. I couldn't find the venue either. B. It's been unreliable lately. C. Thanks for solving the problem. Number 25. Would you like to borrow my phone charger? A. Try dialing the number again. B. When did you lend them to Paul? C. Sure, I'll give it back soon. Number 26. How many rehearsals are left before the first performance? A. The car performed well. B. We're looking forward to the play. C. This is the second to last. Number 27. I'm wondering which hotel to book for the holidays. A. Reservations can be confirmed online. B. Valley Inn has an indoor pool C. throughout the entire weekend.
Number 28. We should conduct a focus group on our new laptop, shouldn't we? A. Since the company grew larger, B. I doubt we have the funds to do that. C. Yes, most of the participants. Number 29. The chef prepared this complimentary dessert for you. A. I'm well prepared for the interview. B. Tell them it will be served soon. C. Wow, it looks delicious. Number 30. Are there any rental cars available that can fit 6 people? A. This SUV can accommodate 7 passengers. B. Customers are charged extra for gas. C. Many drivers find the congestion frustrating. Number 31. For $50 more, I can give you an extended warranty. A. There are fewer models than expected. B. Great, I'll be sure to delete it. C. Okay, charge it all to my credit card. Part 3. Directions. In this part, you will listen to several conversations between 2 or more speakers. These conversations will not be printed and will only be spoken one time. For each conversation, you will be asked to answer 3 questions. Select the best response and mark the corresponding letter A, B, C, or D on your answer sheet. Questions 32 through 34 refer to the following conversation. Hi, Mark. I heard you were asked to travel with the marketing and sales team members to Tokyo next week. That's right. Our CEO thinks we may have to make a few last-minute changes to the contract with the local company that will distribute our products. So he wants someone from the legal department to go along. Oh, that reminds me. I paid for my flight and hotel with my personal credit card. Do you know where I can get information about the reimbursement process? You should read the guide posted on the company intranet by the accounting team. It includes detailed instructions. Thanks. I'll do that right away. Number 32. What will the man do next week? Number 33. Which department does the man most likely work in? Number 34. What does the woman advise the man to do? Questions 35 through 37 refer to the following conversation. Excuse me, I watched a play here on May 19th, and I believe I left my watch in the bathroom. I took it off when I was washing my hands. Has anyone turned one in? Actually, yes, but I need to confirm that you are the owner. Could you tell me what your watch looks like? Sure, it has a steel case and a leather strap. And if you look at the back, you will see that my name is inscribed. James Higgs. Well, Mr. Higgs, you are in luck. If I can just see your driver's license or another piece of photo ID, I can give you your watch back. Number 35. Where is the conversation most likely taking place? Number 36. What does the woman ask for? Number 37. What will the man most likely do next? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. Sarah, the projector in the conference room doesn't seem to be working. Could you call a technician? I already did. Someone from the tech team will be here at 3 or 3:30 p.m. But I have to give a presentation to our department head at 2. Is there any way a technician could come earlier? I don't think so. That team is really busy today.
I'm not sure what to do then. All the other rooms are booked. I think the one on the second floor might be available at that time. The workshop that was going to be held there was rescheduled. You should book it right away, though. Number 38. What problem does the man mention? Number 39. When is the man supposed to meet with a manager? Number 40. What does the woman recommend? Questions 41 through 43 refer to the following conversation with three speakers. Elena, Patricia, it's so nice to see you both. You're a bit early, though. Dan's birthday party doesn't officially begin until 4 p.m. We know it's only 3 o'clock, but we thought we would come a bit early to lend a hand. Yeah, we figured you might need some help preparing food and decorating. Hopefully, we're not intruding. Not at all. In fact, I'm glad you're here. I'm running a bit behind, so this is great. Well, what can we do? Why don't you two chop up the tomatoes and onions in the kitchen for fresh salsa? While you do that, I'll set the table. Number 41. What will begin at 4 p.m.? Number 42. Why did the women arrive early? Number 43. What does the man ask the women to do? Go on to the next page. Questions 44 through 46 refer to the following conversation. Thanks for inviting me today. The Stallions are my favorite baseball team, but I rarely get a chance to go to their games. This is a lot of fun. My pleasure. A coworker of mine has season tickets for all of the home games. He's out of town this weekend, so he gave me his tickets. That was very generous of him. Well, I'm going to grab some snacks. Do you need anything? I've got a hot dog and soda. Number 44. Where most likely are the speakers? Number 45. What is mentioned about the man's coworker? Number 46. Why does the man say, I've got a hot dog and soda? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. Billboard florist, Gerald speaking. How can I help you today? I'm interested in buying flowers for a coworker. She's been selected as the Employee of the Month and will be presented with an award during a ceremony tomorrow morning. So I need to pick the flowers up this afternoon. That shouldn't be a problem. Is there a particular kind of flower you'd like to get? Yes, orchids are her favorite flower, so a bouquet of those, please. Oh, I'm very sorry, but we ran out of those this morning. We don't expect another shipment until Saturday. However, our branch in Hereford might have some available. I suggest that you give them a call. Number 47. What type of event does the woman want flowers for? Number 48. Why does the man apologize? Number 49. What does the man recommend? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. I have a suggestion for decorating this lobby.
Why don't we choose furniture that complements the blue and green wallpaper we have used throughout the hotel? Good idea. We'll definitely need several couches. And they should be made of leather, as that material is very durable. Why don't we look at some from West Loop? West Loop mostly sells items that are suitable for private residences. But Bentley Furniture specializes in commercial furniture. Yeah, I suppose so. In that case, I'll call that store to find out whether they have any leather sofas in stock. Number 50. Where most likely are the speakers? Number 51. Why does the man say, Bentley Furniture specializes in commercial furniture. Number 52. Why will the woman make a phone call? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Hello, sir. How can I help you this morning? I need to travel to Berlin. I know a train on the Red Line regularly heads there from Bonn. When does the next one leave? The next one won't leave for about 2 hours. I'd like a ticket for that one. I can call some of my clients while I wait. Certainly. It'll be 75 euros. By the way, I encourage you to make use of our lounge. It offers comfortable chairs, free wireless internet, and vending machines. It's just down the hallway to your left. Number 53. What does the man ask the woman about? Number 54. What does the man say he will do? Number 55. What does the woman recommend? Questions 56 through 58 refer to the following conversation. I'm glad I've bumped into you. I'm wondering how the report you're working on is coming along. The one about the risk analysis of the South American consumer markets that we're considering entering. I finished it 2 hours ago. Could you email it to me then? Tomorrow, I'll be meeting with Fred Diamond, a major investor in our clothing firm. He wants to discuss our plan. Actually, I already sent it. I figured you already knew. Oh, I must have overlooked that email. I'll check for it again and contact you if I have questions about the report. Number 56. What is the report about? Number 57. Who is Fred Diamond? Number 58. What will the woman probably do next? Questions 59 through 61 refer to the following conversation. Mailama, thank you for joining me on this episode of Happening Today. We'll spend most of the hour talking about your work as a civil rights lawyer before being elected earlier this year. However, I believe you have some news to share before we get into that. Yes, I'm very pleased to announce that after working with the City Council, I've been able to secure over $5 million in additional funding for the city's schools next year. It's my first major accomplishment as the mayor of Chicago. And how will the funds be used? City schools will be getting additional books, art materials, and furniture. Number 59. According to the man, what will the speakers mostly discuss? Number 60. What news does the woman announce? Number 61. What is mentioned about city schools?
Questions 62 through 64 refer to the following conversation and highway map. Paul, it's Wendy. I'm wondering how far away you are from the office. The gathering to welcome our new branch manager doesn't start for another hour, but I'd like to talk to you about the training workshop we're holding for the accounting staff next week. Not too far. I just pulled off the highway and I am passing Sun Market now. I should be there in 15 minutes or so. Okay, great. That'll give us a chance to chat beforehand. Sounds good. By the way, do you need me to get any last-minute supplies? Are there enough drinks for everyone? Thanks, but that's not necessary. Number 62. What type of event is taking place today? Number 63. Look at the graphic. Which highway exit did the man most likely take? Number 64. What does the man offer to do? Go on to the next page. Questions 65 through 67 refer to the following conversation and shelving unit. Pardon me, I'd like to buy my nephew a laptop. He's going to college soon, and he'll need one to write papers. Sure thing. Are there any particular features you have in mind? I know he likes to have many windows open at once, so a wider screen would be best. I'm leaning toward the C34, but I'm not certain. While the C34 is a great model, it's intended for video editing. I'm guessing it's more powerful than necessary. Yeah, good point. However, the device just below that one is the same size. Although less powerful than the C34, it's ideal for running word processing programs. It's also much cheaper. Number 65. According to the man, who is the device for? Number 66. What feature does the man want to prioritize? Number 67. Look at the graphic. Which laptop does the woman recommend? Questions 68 through 70 refer to the following conversation and sign. Charlotte, did you hear that our IT company will be hosting a volunteer day? Management is hoping it'll attract some positive media attention, and all of the technicians are encouraged to participate. I'm really looking forward to it. Yeah, me too. I guess we'll be tutoring students at local schools. It's a great idea, but I'm a bit surprised by some of the goals. 20 people from our newest office are expected to take part, but there are only 30 employees. I'm sure that office will meet its goal, and I'm going to sign up now. I want to make sure that our branch has enough volunteers. Good point. I'll join you. Number 68. Who most likely are the speakers? Number 69. Look at the graphic. Which office was most recently established? Number 70. What do the speakers plan to do? Part 4. Directions. In this part, you will listen to several short talks by a single speaker. These talks will not be printed and will only be spoken one time. For each talk, you will be asked to answer 3 questions. Select the best response and mark the corresponding letter A, B, C, or D on your answer sheet.
Questions 71 through 73 refer to the following announcement. May I have your attention, please? This is just a reminder that, as Greenway customers, you do not have to pay for parking in the grocery store's parking lot, provided you spend at least $20 in the store. When you leave our parking facility, simply show your sales receipts to the attendant at the gate. In addition, please note that the parking spaces beside the elevators on all levels of the facility are reserved for the physically disabled. Individuals wishing to park in these spaces must have a valid government permit clearly displayed in the window of their vehicles. Number 71. Where is the announcement most likely being made? Number 72. What are listeners instructed to present to an attendant? Number 73. What is mentioned about the parking spaces near the elevators? Questions 74 through 76 refer to the following speech. Good morning. Department Head Louise Shaw has asked me to tell you a little about myself since this is my first day here. Well, before taking this job as an administrative assistant, I was an intern at the legal office of Patel and Ashwin. This is actually my first experience working at an import-export company, so it might take some time to get used to everything here. Anyway, I'm looking forward to this opportunity and to getting to know you all. Number 74. What is the purpose of the speech? Number 75. What does the speaker say she did in the past? Number 76. Why does the speaker say, It might take some time to get used to everything here. Questions 77 through 79 refer to the following introduction. How's everyone enjoying the music so far? Our next performer is making his second appearance at the Salem Blues Festival. He was here 7 years ago, the very first time this event was held, and his performance was one of the festival's highlights. At that time, Philip Waterfield was accompanied by 5 bandmates, but today he'll be appearing on stage all by himself to promote his record, which came out in April. He doesn't play live much anymore, so this is certainly a special occasion. Ladies and gentlemen, put your hands together for Mr. Waterfield. Number 77. Who most likely are the listeners? Number 78. According to the speaker, what happened in April? Number 79. What does the speaker say about Philip Waterfield? Questions 80 through 82 refer to the following telephone message. This message is for Blong Vang in response to his recent inquiry regarding his reservation with StarQuest Voyages. Mr. Vang, our records indicate that there might be a problem with the cruise you booked for June 14th to 21st. You asked for a standard cabin, which includes a twin-sized bed. However, in the special request section, you left a note saying that you require a queen-size mattress. Well, premier cabins include queen-size beds. Images of these accommodations are included in the digital brochure emailed to you last week. If this cabin type is satisfactory, please let us know as soon as possible so that your booking and billing statement can be updated. Number 80. According to the speaker, what does Mr. Vang plan to do on June 14th? Number 81. What does the speaker mean when he says,
Premier cabins include queen-size beds. Number 82. What was included in a brochure? Go on to the next page. Questions 83 through 85 refer to the following announcement. Attention, please. Due to technical difficulties with our sound system, there's going to be a change to today's main event at the Recreational Fishing Expo. Sean Murray, the host of the television show Catch and Release, will still appear at the scheduled time of 2:30 p.m. However, his talk on the impact of technology on amateur fishing will be taking place in the ballroom rather than the auditorium. If you want to get a seat, you may want to head to the ballroom 10 or 15 minutes beforehand. Otherwise, there should be plenty of standing room. Thanks for your understanding. Number 83. What problem does the speaker mention? Number 84. Who is Sean Murray? Number 85. What does the speaker suggest? Questions 86 through 88 refer to the following recorded message. You've reached Enderby Ice Rink after regular business hours. If you'd like to use our facility for ice skating, we are open to the public daily between 1 p.m. and 4 p.m. If you don't have your own skates, you can pay $5 an hour to use a pair. Those under the age of 12 can enter at no charge. To hear when the high school hockey matches will be held at our facility throughout the month, please press 1 now. Otherwise, have a pleasant day. Number 86. What does the speaker say listeners can do? Number 87. According to the speaker, what do some people qualify for? Number 88. Why should listeners dial 1? Questions 89 through 91 refer to the following news report. People commuting on the Calgary subway system this morning have been dealing with delays ever since a train broke down between Bona Station and Edgemont Station. For over 30 minutes now, trains have not been able to run on the Blue Line. According to the City Transportation Authority, an electrical failure is to blame for the situation. Technicians have been sent to the location, and we are hoping to get things back to normal soon. Now, let's turn to Laura Goodman for a morning business news update. Number 89. What is the report mainly about? Number 90. What does the speaker mean when she says, Technicians have been sent to the location? Number 91. What will listeners hear next? Questions 92 through 94 refer to the following talk. Okay, everyone, please gather around. This room marks the final portion of your tour of author Leo Edmonds' house. As you can see, this was his personal office, and he completed a fair amount of his writing here. As with the living room, bedrooms, and dining room, this is a very modest space, considering Mr. Edmonds' wealth. The only exception is the fine leather armchairs, which are actually quite famous. They were gifted to Mr. Edmund by King Ferdinand in 1877. Now, on the desk under some protective glass, you'll notice a few pages from Mr. Edmonds' journal. I suggest taking a look at them.
Number 92. Where are the listeners? Number 93. According to the speaker, what is famous in the house? Number 94. What does the speaker suggest? Questions 95 through 97 refer to the following telephone message and recipe. Samuel, it's Clarissa. My grandfather asked me to drive him to a doctor's appointment in the late afternoon. So I'm not going to be at Andrea's house early enough tomorrow to help you prepare for her birthday party. Fortunately, hanging decorations in the living room shouldn't take more than half an hour. As for the drink I was going to make, Andrea has a copy of the recipe. Only I use 30 milliliters of pineapple juice and also add cubed watermelon. I suggest doing the same. It really improves the flavor. Just call me if you have any questions. Otherwise, I'll see you tomorrow. Number 95. Why will the speaker be late to an event? Number 96. According to the speaker, what will take about half an hour? Number 97. Look at the graphic. Which amount should be modified? Questions 98 through 100 refer to the following excerpt from a meeting and list. Next Sunday is our art gallery's 20th anniversary, and I want to celebrate this milestone by honoring artists who have been crucial to our success along the way. That's why we'll be hosting a temporary exhibit that day. It'll feature pieces from the first people who showed their work here. I've already coordinated with the artists, and aside from Lola Hayes' piece, all of their work has been delivered to our facility, including paintings and sculptures by Mark Rubin and others. I plan to put up an announcement about the event on our website this afternoon. I'm hoping for a large turnout. Number 98. What is the speaker mainly discussing? Number 99. Look at the graphic. Which piece has yet to be delivered? Number 100. What will probably happen this afternoon?ลองเช็คเฉลยดูแล้วกันนะครับนะ23 คนยังอยู่ด้วยกันนะครับโอเคงั้นเราไปเบรกดีกว่าเบรกนานๆนิดนึงเนาะ45เจอกันครับเดี๋ยวเรามานั่งทำ reading comprehension ด้วยกันนะโอเคขอออฟเลยแล้วกันนะครับเจอกันที่45
โอเคนะครับยังอยู่ไหมครับทุกคนใครที่อยู่พิมพ์ xy เข้ามานิดหนึ่งครับxy เข้ามานะฮะจะได้รู้ว่ายังอยู่นะครับ xy ครบนะครับเสร็จน้อยๆ20กว่าคนนะครับเรียนทั่วถึง for sure ทีนี้เราต้องมานั่งทำ reading แล้วล่ะนะถึงเวลาต้องตั้งใจเรียนนะครับหมดเวลาสนุกแล้วละสินะ alright ทีนี้ให้เราลองดูนะครับอันนี้เป็นวีคที่ใกล้สุดท้ายแล้วเดี๋ยววีคหน้าเนี่ยจะให้ทำข้อสอบนิดเดียวแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะให้เราทำ reflection ผ่าน Google Form นะครับให้เวลาเราทั้งหมดนะครับลองอ่านดูก่อน2 นาทีเดี๋ยวจะถามโอเคโอเคนะครับลองมาไล่ดูนะครับเราใช้เทคนิคนิดนึงนะครับในการทำข้อสอบ reading เพราะว่ามันเยอะนั่นเองเนาะวิธีการนะครับก็คือว่าเราดูแค่2 strategy ก่อนนะฮะทริคหลักๆก็คือ skim กับ scan เนาะ skim อ่านหัวไปนิดนึงครับ to all employees from Caroline Fuller Personal Director นะครับเราก็ดู topic นิดนึงบอกว่า Oliver Retirement Oliver Retirement เพราะฉะนั้นน่ะแสดงว่าหัวเรื่องของอีเมลตัวนี้เป็นเรื่อง retirement ถูกไหมเป็นเรื่องการจัดเกษียณนั่นเองนะครับทุกคนพิมพ์คำว่า retirement เข้ามาครับ retirement นะฮะพิมพ์เข้ามานะฮะเราต้องการความรวดเร็วนะฮะแบบ ความเร็วปีแสงพิมพ์เข้ามาเลย retirement เป็นหัวเรื่องนั่นเองนะครับใครไม่ทันให้พิมพ์ตามไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะ get ขึ้นมาเองนะบอกว่า after a career spanning more than 30 years ทำงานมาแล้วเนี่ย30 ปี Oliver will be retiring from a best graphics at month end Oliver began his career with best graphic directly on high school ทำมาตั้งแต่ high school ถูกไหมครับOver the years, he has been the recipient of numerous design awards. เป็นไงฮะได้รางวัลเยอะ There will be a retirement party for Oliver on his last day, January 30. ทีนี้คีย์ก็คือว่าเขาจะจัดงานวันที่เท่าไหร่30 January พิมพ์ตามเลยครับง่ายมากนะครับไม่ต้องคิดละแค่พิมพ์ตามนะทีนี้คีย์คือว่าเขาส่งเมลวันที่5ครับทุกคนแต่ว่าไปจัดงานวันที่30 let's say ว่าส่งเมลประมาณวันที่5เหลือเวลาอีกหรือเวลา preparation นะครับประมาณกี่วัน25 วันถ้าตีง่ายๆตีเป็นวีคเนี่ยประมาณกี่วันตีเป็นสัปดาห์ก็จะประมาณ3 วีคเสร็จถูกไหมพิมพ์3 weeks เข้ามาครับWe are asking all of the employees contribute $10 award a retirement person เตรียมของมาด้วยแล้วกันนะถ้าจะมา attend please bring your donation to the personal office before January 15 ก็ว่ากันไปนะครับพยายามส่งของมาภายในวันที่15แล้วกัน
We will also be interviewing to fill Mr. Nigel position. Applicants will be accepted until January 15. Interviews will take place the following weeks, and hiring decision will be made by January 25. นะครับรับคนใหม่ภายในวันที่25นั่นเองแสดงว่ามีการ interview เกิดขึ้นถูกไหมพิมพ์ interview เข้ามาครับ Interview will take place the following weeks and a hiring decision will be made blah blah blah. If you know someone who might be interested, please have them forward their resume as soon as possible. I look forward to seeing you all over retirement. ใครไม่พิมพ์หลุดนะครับใครพิมพ์ได้ A ครับไม่พิมพ์อาจจะต้องลุ้นนะเพราะข้อสอบมันต้องพิมพ์ตามนั่นเองจะได้ get นะอยู่พิมพ์เข้ามาครับพิมพ์นิดหนึ่งนะครับให้ความร่วมมือนิดหน่อยไปทำครับไปทำข้อสอบกันดีกว่าครับทุกคนบอกว่า A what is the purpose of the memo วัตถุประสงค์ตัวนี้คืออะไรครับ A to encourage some employees to retire early หรือเปล่านะครับ to announce retirement and a job opening to request prompt payment of all invoice แล้วก็ to inform employees of working conditions ตอบเขาหน่อยดิตอบ B-boy เก่งมากครับใครที่คิดเร็วนะครับน่าจะทำข้อสอบทันแต่ถ้าที่ช้าเนี่ยไม่ต้องไปวอรี่นะพิมพ์ตามเลยนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะพิมพ์คำตอบให้โอเคป่ะพิมพ์ตามเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะชีวิตเราไม่มีอะไรมากนะครับพิมพ์ตามจบ How much longer will the retirement process continue? About 1 week, about 2 weeks, about 3 weeks, แล้วก็ about 4 weeks ตอบเขาหน่อยดิ C cat ครับทุกคนนะครับเพราะเราพิมพ์ไปแล้ว 3 weeks นะแล้วก็ fix pattern ตามนั้นเลยพิมพ์ไม่ครบเลยครับ C that's it. What will the personal director do in the near future? สิ่งที่เขาต้องทำต่อคืออะไรครับทำอะไรดี retire from her job ไหมไม่น่าใช่ receive an award ก็ไม่น่าใช่ apply for a job ไม่น่าใช่ director ต้องมีการ hire new designer พิมพ์ตามเลยครับ deduct เข้ามาเลยคิดไม่ออกให้พิมพ์ตามครับไม่มีอะไรมากนะครับเพราะมันใกล้ไฟนอลแล้วนะใครที่ไม่เก็ตไม่เคลียร์เนี่ยไปทบทวนนะครับสิ่งที่ต้องทำคือแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเราพร้อมที่จะทวนเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะพอทำข้อสอบได้แต่ถ้าไม่คิดที่จะทำอะไรเลยก็ต้องลุ้นนะครับทีนี้ลองมาไล่อ่านต่อนะครับข้อ reading ตัวนี้จะเป็น double email นะอยู่จะมีตัวแรกกับตัว2ให้เราเริ่มอ่านอีเมลตัวที่1ก่อนครับผมมา2 นาทีเป็นยังไงบ้างครับนะฮะ
ตัวนี้อย่างรวดเร็วนะครับ2 นาทีถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ต้องเคลียร์ให้ฟังบอกว่าอะไรครับ from Vice President นะครับ Product Development Group จากนิวยอร์กส่งมาจากใครครับ Vice President VP ของเรานั่นเองนะก็คือเป็นบอร์ดใหญ่ยังไงฮะส่งไปที่ all branch managers นะครับแต่ละ branch จะมี manager นั่นเองนะครับซึ่งทีนี้เนี่ย subject ของเขาคือ pre-launch information for the ultra fast product จับให้นิดนึงครับ topic sentence คือ launching product ถูกไหม launching product ลองพิมพ์เข้ามาครับพิมพ์ตามเข้ามาเลยนะครับ launching product นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคีย์เวิร์ดของเราคือ launching product ใครที่เรียนกับ iPad ก็ highlight ไปวงไปนะครับให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องนี้นะครับnext month the Seneca Bank branches will be launching as much anticipated Ultra Money Pass product. The pass has the potential to become a flagship product in preparation. All banking personnel need to be familiarized with the terms and conditions of Ultra Money Pass. ซึ่งทีนี้เป็นterm and condition ของตัวนี้นะครับเป็น product ใหม่ของธนาคารเอง So they are follows. A. Clients must be complete an application form UMP 001 and initial deposit of $250 must accompany the application ความหมายคือว่าต้องฟิลฟอร์มปุ๊บเนี่ยต้องเตรียมเงินเท่าไหร่เด็กมัดจำ250ครับผม deposit ถูกไหมฮะพิมพ์เข้ามาครับวงไว้เลยนะครับ250 deposit B-boy บอกว่า two forms of a current identification must accompany the application. Acceptable items include passport, driver license, or government issue photo ID สิ่งที่ต้องเสียบหรือว่าแนบไปด้วยคืออะไรครับ ID passport ทุกคนพิมพ์ตามครับ ID passport ใครไม่พิมพ์หลุดนะครับอันนี้กำลังไกด์ให้อยู่นะว่าเราจะได้ A กันยังไงนะ There is a minimum personal income requirement of $405,000 per month and documentation must be provided ข้อ 4 เขาบอกว่าขอ statement นิดหนึ่งนะครับรายได้เท่าไหร่นะครับต่อเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเขียนคำว่า salary statement พิมพ์ตามครับ salary statement นะครับเคลียร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบหลักนะครับก็คือต้องมีapplication form กับ deposit ไปนะครับยอดก็คือ250แล้วก็มีการส่ง proof ID ไปใช่ไหมและสุดท้ายก็คือขอ statement นิดหนึ่ง managers will be kept informed of any amendments to the product. In turn, each manager is responsible for updating their staff immediately. หมายความว่า manager จะต้องทำก็คือว่าต้องแจ้งนะครับให้ลูกน้องเนี่ยทราบ Each branch is expected to accommodate any client who expresses an interest in becoming Ultra Money Pass holder นะครับแต่ละ branch เนี่ยต้อง report กลับมาทีนี้สิ่งที่เขาขอให้ manager ทำอะไรครับ All bank managers will submit a product evaluation to a product development group by March สิ่งที่เขาขอคืออะไรครับ product อะไรดี product evaluation พิมพ์เข้ามาครับนี่พิมพ์ตามคนเดียวเองหรือที่พิมพ์ตามนะครับพิมพ์เข้ามาได้นะครับทุกคนเพราะมันยากอยู่นะนะครับทีนี้ให้เวลาอ่าน2 นาทีครับเป็นอีเมลตอบกลับครับผม
มาครับทีนี้ในส่วนของอีเมลตอบกลับหรือว่า reply email นะครับข้อสอบเนี่ยก็จะเจอพวกนี้จะเยอะนิดหนึ่งนะฮะบอกว่าอะไรครับจากใครลองไล่เช็คนะครับโทนี่แอนเดอร์สันเป็น manager ที่ไหนฮ่องกงใช่ป่ะโอเคนะครับเขาส่งไปให้ manager เรื่อง product development group นั่นเองซึ่งทีนี้เนี่ยก็ CC ไปด้วยนะครับว่าเป็นVP ของเขานะครับก็จะเป็น Ultra Money Pass Evaluation ที่เขาแนบมาให้นั่นเองนะครับ As requested please find attached our branch evaluation of the recently launched Ultra Money Pass the Hong Kong branch has experienced the following issues ความหมายคือว่าฮ่องกง branch เนี่ยมีปัญหา issues ในที่นี้แปลว่าปัญหาใช่ป่ะเราพิมพ์คำว่าปัญหาหน่อยนึง problems ทีนี้ปัญหาที่เขาเมนชั่นมีอะไรบ้างครับ1 2 3ลองไล่เช็ค More than a few of our clients have backed out นะครับ prior to completion of application process most feel that the process is intrusive คำศัพท์เริ่มมาแล้วนะครับ intrusive ตัวนี้แปลว่าอะไรดีนะครับ requiring excessive personal documentation แปลว่ามันยุ่งยากนั่นเองถูกไหม intrusive แปลว่ายุ่งยากพิมพ์คำว่า difficult เข้ามาครับนะฮะ difficulties difficult พิมพ์เข้ามาเลยนะครับทีนี้ตัวที่2ครับผม linking card members to existing account has proven problematic ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ link ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราพิมพ์คำว่า link problem อันนี้เป็น hint นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เราต้อง get to the point ให้ได้ถ้าเราไม่ get เนี่ยเราอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ต้องเสียใจในวันนี้ด้วยนะ Some employees are not yet familiar enough with the product details to successfully complete the process. Unfortunately, however, this sent a message to our clients that is not sufficiently trained. แสดงว่าพนักงานส่วนใหญ่เป็นไงไม่ได้เทรนมาดีนะครับ อะไรดี untrained well พิมพ์ง่ายๆครับ untrained well ดีมากนะครับก็คือเทรนไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าเทรนไม่ค่อยดีก็แสดงว่าต้องจัดเทรนนิ่ง however we support this product and a training seminar will be held in this coming week เพื่ออะไรครับOur intent is to reinforce the need to provide a high level of professionalism toward every client. That's it. เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรต่อคือจัด training นั่นเองนะครับสิ่งที่เขาแก้ปัญหาคือ training ถูกไหมครับ seminar พิมพ์เข้ามาครับเพราะฉะนั้นสังเกตแล้วนะครับวิธีการทำอีเมลเนี่ยต้องเก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปฝึกอ่านนิ่งๆจับตัวเองนั่งคนเดียวแล้วก็อ่านไปสักพักอ่านไปหลายๆรอบเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะครับทีนี้ไปทำข้อ4ครับทุกคน What was the purpose of the Vice President memo? A. To announce the launch of the product B. To criticize staff of their inefficiency. C. To request monthly staff evaluations. D. To remind managers about the meeting. ตอบข้อไหนดีครับใครอยากได้ A พิมพ์ A เข้ามาครับนี่เก่งมากพิมพ์ A เลยครับ A plus นะฮะ A บวกพิมพ์ตามเลยเพราะว่าถือว่าเป็นการประกาศว่าตัวใหม่มีการปล่อยนะฮะปล่อยสินค้านะครับอย่างเช่นปล่อยบัตรเครดิตอะไรพวกนี้
ปล่อย loan something นั่นเองนะ What is not needed when applying for the product A personal identification ติ๊กถูก B boy and application form ใช่อยู่แล้วต้องกรอกติ๊กถูก C cat proof of income ต้องเท่าไหร่นะ4,500 สักอย่างหนึ่ง per month แสดงว่าติ๊กถูกเหลือข้อไหนครับที่เราไม่สามารถติ๊กถูกให้เขาได้ตอบ D doc เพราะว่าเขาขอ deposit 2,500 ตัวเลขผิดไปนะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆพิมพ์ให้ครบก่อนก็ได้ครับสัก2 ชั่วโมง พิมพ์เข้ามาได้เลยครับมันน่าจะเป็นคำตอบในข้อสอบไฟนอลนะอยู่ไม่พิมพ์อะไรเลยเดี๋ยวลืมนะลืมคำตอบปุ๊บทำไม่ทันเองนะmove ครับไปที่ข้อ6 Why did Tony Anderson contact the managers of a product development ทำไมโทนี่ต้อง contact to alert manager for a few concerns to withdraw support of the new product to request relocation to another branch to suggest an alternative to the product เขาพูดถึงปัญหาถูกไหมตอบข้อไหนดีออนไลน์นะครับจะช้าหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรรอได้ตอบ A ครับพิมพ์ A เข้ามาเลยนะ concerns ในที่นี้แปลว่า problems นั่นเองนะโอเคไหมครับไปที่7ครับ How will Tony Anderson try to resolve the problem A by changing the application form B boy by delaying the product's release C cat through additional staff training D doc through offering staff incentive นะครับพนักงานไม่ได้มีการเทรนต้องจัดเทรนนิ่งตอบข้อไหนดีตอบ C พิมพ์เข้ามาเลยนะครับไม่ยากถ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอ่านเคลียร์เนี่ยมันจะไม่ยากมันจะมองออกได้เกือบทุกข้ออยู่แล้วนะครับปัญหาคือไม่เคลียร์ ไปครับ What can be inferred about the Seneca Bank เจ้าตัว Seneca Bank เนี่ยเป็นแบงก์ประเภทไหนกันนะครับ It is exclusive an online retailer it is a multinational corporation it outsources of all its call centers it has the highest interest rate เมื่อกี้ส่งมาจาก VP หรือว่า Vice President จากอเมริกาส่งไปให้ฮ่องกงแสดงว่าเขาทำธุรกิจข้ามชาติถูกไหมตอบข้อไหนดีข้ามชาติ B-boy นะครับใครที่พิมพ์ได้ A แน่นอนนะเพราะดูเหมือนจะเข้าใจนะครับขอบคุณนะครับที่เข้าใจนะครับถ้าเรา get นะครับให้พิมพ์คำว่า perfect นิดหนึ่งperfect เข้ามาเลยนะครับคิดอะไรไม่ออกให้พิมพ์ perfect เข้ามานะครับเป็นการชมตัวเองนะครับตอบผิดถูกช่างมัน perfect เข้ามาให้ครบพอนะโอเค ดีมากครับให้กำลังใจกันไปถ้า perfect เบอร์นี้ต้องไปอ่านต่อนะครับให้เวลา2 นาที
เป็นยังไงบ้างครับนะครับอันนี้เป็นแอดโฆษณาครับทุกคน This vacation forget the tour bus and explore your destination in style with the rental car from We Rent Car เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแอดโฆษณาเกี่ยวข้องกับ rental car เราพิมพ์คำว่า rental car เข้ามาครับ with public transportation are a fantastic alternative to the tour bus circuit. With your own vehicle, right? You can do what you want when you want. เฮ้ยถ้าเกิดว่าเช่ารถเนี่ยก็จะไปไหนก็ได้let's say เป็นอย่างนั้น Prices start at $25 แสดงว่าเขาพูดถึง price ถูกไหมทุกคนครับพิมพ์คำว่า price per day including unlimited kilometers enjoy the economy of one of our compact cars แสดงว่าเขาพูดถึง compact car ถูกไหม compact นะครับ compact พิมพ์ได้นะ compact car ก็คือ car ที่มันมีนั่นเอง or choose from the top of the line the choice is yours book online today blah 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 นะครับ we rent car location during the month May the customer will receive a 25 off coupon valid in any of the many Henry restaurants location in the state that's it ดีมากนะครับไปครับWhat is the advertisement? What is being advertised? A. Tourist attraction. B. Boy. A bus company. C. Cat. A travel agency. D. Dog. A rental company. D เก่งมากครับพิมพ์ D มาเลยพิมพ์ D ให้ครบนะครับ24 คนOkay, good. Next one, what is not mentioned in the offer? A, the daily rate being offered, the types of vehicles available, the cost of rental insurance, แล้วก็ปิดด้วย daily kilometers allowance.ตอบ rental insurance ไม่ได้ mention ถูกไหมครับตอบข้อไหนดี C cat นั่นเองพิมพ์ C เข้ามาได้นะยากไหมเอ่ยไม่ยากนะครับเคลียร์ไหมฮะถ้าเคลียร์พิมพ์เคลียร์เข้ามานิดนึงตอนนี้กี่โมงแล้วอะต้องให้อ่านต่อแน่เลยเดี๋ยวสักครู่นะขอเช็คก่อนอ่านเพิ่มไปก็ได้นะครับ clear cut นะครับขออีก2 ข้อผมให้ลองอ่านหน้านี้นะครับทุกคน2 นาที
มาครับมาอ่านโฆษณาด้วยกันนะครับบอกว่าอะไรครับ The sayings location is everything has never been true อันนี้พิมพ์ผิดนิดหนึ่งนะครับ than our truer our today competitive business environment. Stephen really specializes in commercial business space for businesses of all sizes and in every price range. Whether you are a large multi-location bookstore chain or an intimate dining establishment, we are at your service. เขาให้ service เกี่ยวกับอะไรอะอยู่ Our licensed agents with over 150 years of combined industries experience are expert on location trends. They can provide the insight you need to choose the best location for your business. We are pleased to announce a recent opening of Lotus Flower Tower, a residential and commercial property located in the heart of the city. Residence units are completely sold out. Resident unit ที่ใช้อยู่อาศัยเนี่ยถูกขายออกหมดแล้วนะครับคอนโดใช่ปะ However, several outstanding ground level commercial spaces are still available. ก็เป็นการพูดถึง space นั่นเองทุกคนพิมพ์คำว่า commercial business space commercial business space อันนี้เป็น hint ของ advertisement นี้นะครับ However, call Stephen really today to arrange a no-cost, no-obligation tour of these or many other primed retail spaces we currently have available. ดีมากครับผมสุดยอดไปทำโจทย์ครับผม What is the primary purpose of the advertisement? To promote a real estate agency, to advertise a bookstore chain, to recommend a fine restaurant, to describe a business opportunity. ลองตัดช้อยครับ advertise ตัดทิ้ง recommend ตัดทิ้ง real estate ตัดทิ้งเหลือแค่ข้อเดียวครับตอบเข้ามาครับ ตอบ D doc นั่นเองนะครับเป็นการ describe of business opportunity นั่นเองนะครับใครไม่ทันให้พิมพ์ตามมาก่อนนะครับแล้วค่อยไปทวนที่บ้านเอานะไปที่ where are the largest commercial venues probably located in the countryside, in a downtown area, in a city subdivision, like in a high-rise complex. A heart of a city, heart of a city. เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบอกว่า heart of a city อย่างเช่นแบบเฮ้ยทำธุรกิจแถวสาทรก็ต้องตอบเป็น D doc ใช่ป่ะ high rise complex นั่นเองตอบดีเข้ามาครับยากไหมไม่น่ายากนะครับแฮปปี้ไหมครับทุกคนแฮปปี้พิมพ์แฮปปี้นิดนึงนะฮะ positive wife positive happy แฮปปี้ให้ครบเลยครับแฮปปี้เดี๋ยวเราไปทำคำศัพท์ดีกว่าวันนี้เลิกเร็วนิดนึงนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ต้องการเรียน4 โมงครึ่งเพราะเราไม่มีเซสชั่นตรงนั้นจริงๆนะครับ งั้นฝากไปทำการบ้านนะครับทิ้งreading ให้เราทำเผื่อไปเจอในข้อสอบไฟนอลนะโอเคนะครับก็ลองไล่ทวนจากชีสจากตัว handout นี่แหละจะดีที่สุดนะครับถ้าแฮปปี้ขนาดนี้ไปทำคำศัพท์ดีกว่านะไปครับ 1 2 3 go 14.1 นะครับเลขใครเลขคนนั้นเลยนะครับมีคำว่าprone to
exception probably permanent predisposed stability traditionalism intelligence fascinating awareness นะครับใจเย็นๆนะครับขอ synonym คนละ2 คำนะครับเลขใครเลขคนนั้นพิมพ์เข้ามาเลยหลังจากพิมพ์เสร็จปุ๊บให้เรายกมือนิดนึง raise your hand please once you type itเป็นยังไงบ้างไหนลองเช็คหน่อยสิครับพิมพ์เข้ามาเลยยกมือขึ้นมาเลยนะครับใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับอาจารย์บังคับให้เรายกมือนิดหนึ่งเดี๋ยวขอวอลันเทียร์สักคนหนึ่งรวบรวมคำศัพท์ให้หน่อยนะครับแคปเจอร์เข้ามาแล้วก็พิมพ์ดันเข้ามาเลย16 คนยกมือขึ้นมาแล้วแฮปปี้เวอร์นะครับ that's itเป็นไงบ้างครบแล้วมั้งครบหรือยังไม่แน่ใจนะครับดีมากครับผมช่วยกันพิมพ์เข้ามาได้นะครับก็คำศัพท์นี้ค่อนข้างที่จะช่วยให้เราเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับนะโอเค19 คนยกมือแล้วแฮปปี้เวอร์นะครับดันไหมเปลี่ยนหน้าเลยต้องมีคนพิมพ์ดันก่อนนะนี่มีคนพิมพ์ดันเข้ามาแล้วขอบคุณครับไปครับ 14.2 ครับทุกคน pendants bracelet accessibility influencer dependability honestly representative emanated astrology แล้วก็จบด้วย decorated คำศัพท์วันนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่ beyond
beyond โทอีกนะครับแต่ว่าเราหาได้หาความหมายได้ไม่มีปัญหานะครับครบหรือยังนะครับยกมือขึ้นมาเลยนะครับใครที่พิมพ์ Q2 ละยกมือค้างไว้เลยนะ14.2ขออนุญาตเช็คเบาๆก่อนนะนะครับไอ้สงสัยว่าถ้าเกิดว่าชื่อที่มันเป็นสีเทาเนี่ยคือมันออฟไลน์เหรอหรือว่ายังไงพิมพ์ดันเข้ามาดีกว่าครับดันเข้ามาเลยนะไปที่14.3ดีกว่าเดี๋ยวเวลาที่เหลือให้เราไปฝึกทำโจทย์เองนะครับไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปวอรี่ไม่ใช่พูดผิด14.3ครับทุกคน nativism incredible precariously resourceful possession susceptible affectionate enhancement eloquent แล้วก็จบด้วย resonate
นี่พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ นี่ครบหรือยังเอ่ยลองไล่เช็คดูนะครับน่าจะครบแล้วคิดว่านะครับถ้าครบแล้วนะครับไป before we go ไหมดันเข้ามาเลยนะดีมากครับผม before we go ใจเย็นๆนะครับวันนี้นะเป็นเรื่อง break นะครับมีทั้งสำนวนมีทั้งคำทั่วไปเพราะฉะนั้นลองเช็คก่อนcreate meaningful sentence เข้ามานะครับมีคำว่า break a habit นะครับ break a habit ก็คือเปลี่ยนนิสัย break a leg แปลว่าอะไรดีลองไล่เช็ค break a promise break a record อันนี้เคยได้ยินเนาะ break a record break a window นะครับ break someone heart break your heart น่าจะทำให้เขาเสียใจ break the ice นะครับ ice breaking เคยได้ยินเนาะ ice breaking แล้วก็ breaks the law breaks the law นี่ถือว่าเป็น illegal แล้วกันนะครับbreaks the news to someone แล้วก็ปิดด้วย breaks the rules โอเคลองพิมพ์เข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับก็อนุญาตให้ออกจากซูมนะครับก็เจอกันสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะทำข้อสอบเบาๆแล้วก็ให้ทำ reflection นะครับใน Google Form นั่นเองนะมีคำถามไหมเอ่ยถ้าไม่มีก็พิมพ์ประโยคเข้ามาแล้วก็บายบาย see you next week ได้เลยครับใครที่พิมพ์เข้ามาแล้วนะครับอาจารย์อนุญาตให้เราออกจากซูมครับผมสวัสดีครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับใครรีบไปเล่น TikTok รีบพิมพ์เข้ามาเลยนะ โอเคนะแต่ว่าฝากการบ้านนะครับก็ไปตั้งใจทำการบ้านนะครับ reading นิดนึงจะไฟนอลละเหลืออีก2 คนสุดท้ายมีคนรออยู่นะฮะศาสตรากับสุวิจักรของเรานั่นเองนะแฮปปี้เข้ามาครับโอเคนะโอเคนะครับอาจารย์ nice นะครับก็ยังไงก็ thank you so much
เป็นไงบ้างสุวิจักรพิมพ์เข้ามายังถ้าไม่มีแล้วไอคิดว่าน่าจะโอเคละโอเค all right I'm going to stop teaching and finish the class just only this and see you next time bye bye